Muchos la consideran una de las palabras más hermosas del idioma español. Apapacho viene del náhuatl apapachoa, según el diccionario de la Real Academia Española, DRAE, es una palmadita cariñosa o abrazo. Apapachoa quiere decir abrazar o acariciar con el alma. La palabra apapacho es usada en México y Centroamérica y como su vocablo de origen indica, va más allá del simple contacto físico. Es un cariño, consuelo, mimo o ternura. Hay quienes aseguran que «apapacho» viene de «patsoa», que se traduce como «apretar». Otros sostienen que se relaciona con la palabra «apachurrar», sinónimo de «indespachurrar», según la RAE, de modo que el verbo «apachurrar» podría estar vinculado con el guacamole, ya que para prepararlo es necesario apachurrar aguacates. Y claro, tanto guacamole como aguacate viene del náhuatl aguacatal y muyi, guacamole, fuente, ap foto, macio guacamole, fuente, ap foto, macio Y la relación de palabras continúa aguacatal también quiere decir testículo, lee también cuáles son los nombres de origen indígena más populares en México. Nahualti y Comida La Cultura Nahualt hizo múltiples aportaciones tanto a nuestro léxico como a la cocina latinoamericana, por ejemplo, el chile, el tomate, los cacahuates y el cacao. Una de las mayores aportaciones del náhuatl es uno de los dulces más populares a nivel mundial: el chocolate de soco, amargo y a TLI agua. Aunque originalmente el chocolate era una bebida amarga y picante, la famosa bebida de origen náhuatl Fuente El Gourmet YouTube La famosa bebida de origen náhuatl Fuente El Gourmet YouTube mientras que el chile viene de chili, el nombre que los aztecas le daban a la picosa fruta. Tomate viene de tomatel cosa gorda cacahuate proviene de tlacacahualt cacao de tierra tamal viene de tamayi, especie de empanada de masa de harina de maíz envuelta en hojas el nombre de la goma de mascaro chicle se origina de la palabra chicle cosa pegajosa las múltiples aportaciones del náhuatl al español, gracias al náhuatl, tenemos nombres bellos para cosas y seres bellos, por ejemplo, el nombre del Quetzal, ave nacional de Guatemala, quiere decir en náhuatl, plumaje hermoso. Lee también. Esta es la razón por la que llamamos chichis a los en otras palabras de interesante sonoridad que el náhuatl le aportó al español son ule de uli, caucho goma elástica y petaca, como llamamos a un baúlo maleta. También tenemos a chichingle, que literalmente quiere decir que chupa agua, es una palabra que se utiliza para referirse a un subalterno o peyorativamente a alguien con actitud servil. Un bello juguete, el cometa o papalote, en náhuatl quiere decir mariposa. En fin, hay múltiples palabras que el español tomó de la lengua náhuatl. Con información de BBC Mundo Español Idioma Español Náhuatl.